Cék itu. Kepasih nah. Ya. Lukat bungut. Lukat bungut. Sekon nak ngerayu cewek. Aja. Oh, gitu. Eh, mani nyi ada kijau. Kemudian. Hah? Saya ada kijau. Kijau. Kau bebalang nah. Kemudian. Kremasi bani. Eh, gelar. Oh, ayo, ka gratis nih. Sing nah. Oh, sing, sing, ayo, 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 ayo. Nanti gratis. Nanti gratis, nah. Nanti gratis. Eh, jadi cang mai beruang. Cang mai beruang. Weh. Iya. Oh, ci kamu beruang. Oh. Berarti ci bencong. Sik, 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 sik. Oh. Peres deh. Iya. Beli galar. Hei. Mai, mai. Yang rayu beli mah. Hai cowok. Oh. Bapakmu nelayan ya? Eh, bapak jago mati. Ada. Eh, gigi kelinci. Seken. Kau tahu kita naik? Seken bu mati. Nah, ngapain hidup? Kelas lu SD mati. Nah, ngapain hidup? Enggak lu. Hai cowok. Iya. Bapakmu nelayan ya? Iya, aku tahu. Pantesan bungutnya cara jukung. Hei cewek. Hai. Bapakmu nu hidup ya? Nu. Nu? Nu. Orang nu lukat jep nah. Ijo. Maksudnya dari bencong. Namanya malu. Cek, itu ngomong iki nih, kenyang cacak cicik awake. Kurenane nu hidup cuma. Nu. Busan, jangan rayu cewek di belakang. Ane baju coklat tuh rayu beli. Ijo mah ngerayu. Kang, busan. Kurenan nu hidup, anak tetelu cuma nu beling aja besik. Oh, kameramen, part nih potong. Balik di kurenane benyah jadi nih. Aja yen kan ada kurenane mau bes-besan bungut beli nawang. Wow. Aja bungut kelinci dan anak-anak. Kamu tidak tahu. Engken. Yang ci masih sing nawang, apalagi ci, eh, ci. Ci. Sing nawang. Yo, yo. Yo. Wanita itu tidak butuh janji, tapi butuhnya cincin yang melingkar di jari. Tidak butuh mawar, tapi butuhnya mahar. Tidak butuh cinta, tapi butuhnya ke KUA. Aduh, aduh, aduh. Yang cang sing butuh cincin, sing butuh mahar. Mana apa? Butuh iya. Maksud tu butuh, butuh, butuh iya, gitu. Oh, perlu. Perlu, perlu iya, gitu. Oh. Butuh iya, gitu. Bapak, oh. Bang, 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 bang. Bang. Butuh, butuh iya, bang. Iya, ijo nih bensin. Ini butuh penyor alian. Eh. Bang, bang. Ayo, kan. Aku lah tugas. Ayo, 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 ayo. Jani beli suba nawang di penjahat nak muani liap, liap, lipi. Kadang. Ayam sih, liap, liap, cara lipi. Gadang. Kan udah gitu gendingnya. Jani beli suba nawang di penjahat nak muani liap, liap, lipi. Gadang. Liap, liap, lipi gadang. Gitu, yang liap, liap, lipi, mesti pasti gadang. Men coba ngon nyambung itu. Gadang. Ini udah apa, ngon tuh? Langsung liap, liap, lipi gadang. Sambung tuh pegat, pin, jenang, mau pencet, buat bina. Ternyata si mantan pegawai bank, oh. Apa dong? Bangsat, oh. Liap, liap, lipi gadang, gadang. Liap, liap, lipi gadang. Iya, gitu. Ini gedean dulu. Anu, cang nak patuh sing nawang sih. Ane lena lek-lek ati kan. Mat suba tiang. Kene carane. Amun bombot gorain, siapa ngibane? Di mana nih, jangan nake. Pegendingan. Mat suba tiang ngorahin kadi rasa kebes pipimu. Adi kuangan nih. Ulang, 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 ulang. Kadi rasa kebes pipimu munyi. Yening jekana-kanaan, apa ke ada anak? ini sing ada yéh. Dija sing ada yéh. Tuh dangin. Oh, ternyata dini kéné. Kerané cara lipi kobra. Kirep. Angin dia bisa sing misi yéh. Nyusup Calonarangé nyusup. Kayak angkat keran bisa ngelekas dini. Dadi bojog. Kéngkén. Kirep tuh. Eh, lanjut ya. Oh, iya. Nah, yang mana ketika nanti pané dawet, nah, yang mau. Liap-liap lipi gadang. Dawet, nah, beli. Hah? Gentingan dawet. Duet, duet. Duet, kita naik dawet. Cak dua. Mama. Ini ané baru tuh. Ané kéné. Ané widi-widiano lah. Ané kéné. PPE putih zaman. BBB. B. B. Mau nak load, nak badal tuh bisa ngorang B tuh. Ini gentingan tuh. PPE. Ané mula kelemahan anak muani, anak muani, muani cara beli, mata nakal ya nempukin bajang binal, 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 potongan ajitnya sintal, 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 pajalan batis ngontal, nah emang hayal otaknya tralalala. Tawang rayuan beli gombal, masih hanya ajakin nadi mas timpal, timpal, timpal. Racun marang kenal. Kenal, kenal, langsung aja tralalala. Mencelep gigi cai. Yes, gigi deh ganti. Angkot penuh bangsat bungu deh. Ya, ya, sila gigi. Nak cocok itu tadi. Tadi memang ini saya kata saya nggak lucu, kembali gigi. Ah, no. Agak sing bungutnya keles. Oh, gigi ya ada ternyata ya asli ya bagus ya. Sakit no. Tralala. Ayo. Inget ilo duga sepidan. Mabalih bulan ngajak beli di pasisi sana. Bulané sibak ya, Ci. Cén. Bulané. Karang Buyung. Di Karang Buyung. Pemain bulas dan dana. Beli. Beli. Pemain bulas dan dana. Wih, galar. Ada duit sekarang nak janji di jalan. Ah, kan saya mau janji yang di jalan. Janji di jalan, janji di jalan. Jadi bapak deh ngomong. Eh, weh, itu punya. Ci, macelap. Adi, ini sutradara ini. Eh, nak yo ngomong acara. Oh. Pedalem yo. Yo, kerarung gitu. Weh, kondér. Kapan sira Patih Madri beprayu ngrereh punggalan Prabu Erlangga angon penyekjakan batis? Oh, anjir. Cai berangkatin. Masih kemu satuané. Baengahlan. Weh, Betara jam 12. Mati, mike, mati, mati, mike, mati, mike, mati. Itu bang, mike, Wan, Wan, itu bang, Wan. Punya apa gendeng, Wan? Ah, punya, punya. Apa, apa, apa? Cik, cik. Yang undang nak magendeng, cik, teh, sebungut, teh, setrum, mik. Ini Bali mengantosan. Nah, kita boleh. Nah, lah. Dini, dini Bali mah. Ah, ini bungut tuh, kenangan. Ini kali model. Bang, bang, apa gede? Dini, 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 Bali. Nah, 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 nah. Dini Bali bang ngantosang. Suba janji di ketemu apa di jalan. Bang, bang. Kanggo beli tu sing lah apa pada kira dah gula dah bawang ada. Alah, Indomie. Bang, bang, bang. Ini beli Asik. Beli yén kana-kana, luwung rasané. Lagi ada. Lega.